Pada ni sa ni sa, pada ni sa ni sa, ni sa re sa ni sa, ni sa re sa ni sa, ni sa re ga re sa, ni sa re ga re sa, ga re ga re ga re sa, re sa re sa re sa ni, re sa re sa re sa ni, sa ni sa ni sa ni sa ni sa re sa ni, sa ni sa re sa ni sa, sa re ga ma pa, sa re ga ma pa pa, pa pa da ma pa, pa ga pa ga ma pa, pa ma ga re ga ga, pa ma ga re ga ga, ma ga re ga re, ma ga re sa re re, ga re sa ni sa sa, ga re sa ni sa sa, sa re ga sa, sa re ga sa re ga sa, ni sa re ni sa re ni, ni sa re ni sa re, ni sa ni sa, ni sa re ni sa ni ga, sa ni sa re sa ni sa, ga re sa re sa ni sa, sa re ga sa re ga sa, sa re ga sa re ga sa, sa re ga ma ga sa re, re ga ma ga re sa, pa ma ga ma pa da pa, pa ma ga ma pa ga pa, pa da ni da ni da pa, pa ga ni da ni da pa. ni da pa ma pa ga.